Oszy tego świata, ilości niepomiernej, zostanie nam po latach herbaty szklanka wiernej. Jest to 17. gala, która jest organizowana, a w Wejherowie po raz pierwszy raz. Mamy Filharmonię Kaszubską, mówimy po kaszubsku. Wyróżniamy osoby, które mówią pięknie, mądrze i poprawnie, kultywują tą naszą mowę polską i nie używają niepotrzebnych neologizmów. Zagraj, że Jankielu, wszak nie raz przyrzekałeś grać na mym weselu. To właśnie słowa, ich znaczenie i waga właśnie mają ogromną wartość w naszym środowisku. Ciebie nam pić. Poziom był wysoki, a gdy chodzi o zwracanie uwagi na to, co nas przede wszystkim ujmuje, to jest po pierwsze, co mówią i jak mówią. Nie było łatwo wybrać tych, którym wręczymy statuetki. Jesienne pachną kwiaty, a my już Promujemy kulturę, chcemy, żeby wiele rzeczy się działo i ta gala pięknie się w to wpisuje.